Exercise hpu hpe e matut nna shaman mu ga, finger, ndai finger pattern gaw left hand na matu gaw ndai, right hand na matu gaw ndai rai sai. Ndai exercise ting mahkra hpe e ndai left hand, right hand, ndai hkrang hte e sa na, lang da ai note ni gaw eight note, 1 and 2 and 3 and 4 and nga na di na. Lahkra lata. Time being, 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. Lapai lata finger pattern. 5, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 5. Lahkra lata finger pattern. 1, 2, 3, 5, 5, 3, 2, 1. Key C chord rai nga ai. Dai hkrang hpe htawt dat sai nga jang, D minor byin mat ai. Bai htawt jang E minor. Bai htawt jang F. Bai htawt jang G. Bai htawt jang A minor. Bai htawt jang B dim. Bai htawt jang octave C. YouTube kaw e ngai mara ai video nnan ni lu yu na matu subscribe dip da ga, dingsi hpe hpaw da ga, all nga gaw dip ga.